Ити курдук президент туһаайыытын бүтүн Россия олохтоохторо дуоһуйа иһиттилэр. 10 сылы инники өтө көрөн, онно сөптөөх быһаарыылары тобуларга сыал-сорук ыйылынна. Ону саас-сааһынан ырытаары бүгүҥҥү биэриибитигэр президент федеральнай мунньахха туһаайыытын эт кулгааҕынан истибит Ил Түмэн спикерин Алексей Еремеевы кытта көрсөн кэпсэттибит. Алексей Ильич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, президент федеральнай мунньахха 19 туһаайыытын дьэ эт кулгааххытынан иһиттигит, илэ хараххытынан көрдүгүт. Дьэ, аҕа баһылык 2 чаас устата ыыппыт этиититтэн тугу чорботуо этигитий? Онтон бастатан туран биһиитин үөрдэрэ диэн бу кэлэр сылларбытыгар биһиэхэ дойдубутугар элбэх социальнай да өттүбүтүгэр, инфраструктура да өттүгэр, доруобуйа харыстабылын өттүгэр, үөрэхтээһин өттүгэр, суолу-ииһи тутааһын өттүгэр элбэх харчы көрүллэр буолла. Бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына, бу программнай докумуон курдук уонна программнай заявление курдук быһыылынныбыт. Тоҕо диэтэргин буоллаҕына, бу элбэх үлэ оҥоһулунна. Ол гынан баран буоллаҕына, бу дойдубутугар өссө даҕаны ити эппит халааларбар биһиги элбэҕи оҥоруохтаахпыт, капитальнай ремоннары ыытыахтаахпыт, дьиэ-уот тутуохтаахпыт, бар системабытын бөҕөргөтүөхтээхпит. Ону таһынан буоллаҕына, итиннэ хайдах үлэлэр ыытыллыахтаахтарын чопчулаан Владимир Владимирович дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэттэ. Дьэ, эттигит программа барыл быһыытынан ылынныбыт диэн. Осаны 2030 сылга диэри анааран бу инники хайысханы тутуһан үлэлииргэ туһайда. Ханнык проекттар барыллар эһиги оннуттан чопчу сэргиһиттигит? Оттон бу биһиги олох хоту дойду дьоно буоларбыт быһыытынан, сүрдээх тыйыс условиялаах дьон буоларбыт быһыытынан мин сэргии иһиттим, 4,5 триллион холкуобай ЖКХ реформатыгар уонна ЖКХ модернизациятыгар көрүллүө диэн. Ити буоллаҕына биһиэхэ тыын вопрос буолар, тоҕо этэргит биһиги билигин республика бюджетыттан 21% курдук ити ЖКХ сфератыгар биэрэ олоробут. Туох үлүгэр элбэх хаччы, онтуппут хыл аайы элбии турар. Инньэ гынан буоллаҕына бу олорор хаһаайыстыба модернизацията бардаҕына, онно үлэ ыытылыннаҕына, биһи республикатыгар онтон туох да үрдээх үчүгэй буолуо этэ уонна ити буоллаҕына эргэрбитин онтон бэккэ билэбит, балачча элбэх объектар билэргэнэн тураллар, онно үп-харчы көрүлүннэнэ быһыыха хаамай наадалаах быһыытынан ити биир тоҕоостоох боппуруоһунан мин биэриэтим этэ. Билигин дети земский доктор, земский учитель диэн федеральнай тосхоллор бэрт ситиһиилээхтик үлэлии тураллар. Онтон дьэ земскэй культура үлэһитэ диэн эмиэ федеральнай тосхол баар буолуо диэн эттэ. Бу өттүгэр осаннан биһиэхэ хаха иһиригэр туомит кыһалҕа баар дөти чахчы кырдьык туһалаах буолуо диэн ханыгытта. Туһалаах баа буолла. Биһи ити хас да сыл буолла культура үлэһиттэригэр үбүн хаччытын көрөммүт хамнастарын улаатыннаран биэрбиппит. Иннинэн наар культура үлэһиттэрэ урукку сылларга хаамай кыра хамнас бюджет эйгэтигэр этэ. Билигин буолла да кинилэр ити уларыйыылар киирбиттэрин кэннэ культура үлэһиттэрэ хамнастара иһин балачча улааппыта. Инньэ гынан билигин итиннэ улахан кыһалҕабыт суох эрээри, биһиэхэ баар ити билигин тыа иһирдэригэр баар кулууптарбытыгар, культура дьиэлэригэр, онно сөптөөх расписание, штатнай расписаниебытын өссө үчүгэйдик дьаныйан көрүөхпүтүн наада бастакытынан. Иккиһинэн буоллаҕына итиннэ баар дьоннорбутугар тыа иһигэр ылаах кытар улуустарбытыгар дьон ити президент эппит программаттан бардаҕына, онно эбии төлөбүрдэр баар буоллахтарына, өссө үчүгэй буолуоҕа. Тоҕо этэргин буоллаҕына, билигин биһи өйдүүбүт, бу культура үлэһиттэрэ бастакы күөҥҥэ тахсыахтаахтар. Биһиги мораль, нравственность уонна ити идеология өттүнэн дьоҥҥо-сэргэҕэ, чуолаан ыччаттарга ханааларын тириэрдэллэригэр онно миэстэтигэр үлэ ыыталларыгар туох да сүрдээх үчүгэй дьыала буолла. Аны туран президент этэн аһарбыт курдук бу дьиэ кэргэн, ыччат уһун үйэлэнии экономика хайысхатыгар саҥа национальнай проекттар баар буолуохтара диэн эттэ. Ол сана национальнай проекттар баар буолуохтарыттан регионнарга төһө көмөлөөх буолла диэн ыйгыт уонна саҥа проекттары хайдах көрөҕүтүй? Национальный проекттар туох туоллаҕа туһабыллаа дии биһиэхэ. Холлуур биһиги былырыын 2023 сыл түмүгүнэн 5,6 миллиард холкуобайы республика бюджетин нөҥө киирэн ити национальный проекттар үлэлээбиттэрэ. Ону таһынан өссө дорожный фондабытыгар биһиги 4,5 миллиард кэриҥэ харчы бу национальный проегынан эмиэ бу безопасные качественные дороги диэн проекпытыгар киирэ турар. Иннинэн ити биһиэхэ оскуолаларбыт да буоллуннар, детсадтарбыт да буоллуннар, доруобуйа харыстабылын объектарын тутааһына да буоллун, уолбут испит оҥоһооҕуна да буоллун, ити национальный проекта туох түһүрдээн көмөлөстүлэр. Онтон ханна да буоларын курдук холобура нэһилиэнньэҕэ ордук олохтоох бэйэни салыныы уоргаттара чугас буоллахтара дии. Ити өттүгэр саҥа бу холобура тыа нэһилиэктэригэр Саха сирэ сүрдээх элбэх өйөбүл баар. Олору ситэрэргэ бу федеральнай көмө баар буолара уолдьаста дии саныгытта. Оннук уолдьаста, тоҕо диэтэргин буолаттан кистэл булбатах биһиэхэ олохтоох бэйэбит халайыныы органнара үгүс өттө. Биһи республикабытыгар дотация олороллор. Тыа иһигэр баар муниципалитеттарбыт 90-тан тахса бырыһыан дотация олороллор. Ити биһи республика правительствота Минфин бэйэтин методикатынан ини бартын тэҥнии олорор. Ону буоллан оттон бу федеральнай киин өттүттэн ити араас хайысхаларынан эбии үп-харчы көрүллэн, билигин эппитим курдук ремонт да буоллун, тутуу да буоллун, ити бүтүннүүтэ көмө, конечно же, биһиэхэ олохтоох бэйэ халайыныы органнарыгар барар. Миэстэтигэр бар була, дьоҥҥо эргэҕэ. Онон буоллаана бу эһиги полномочият буолбатах, биһи полномочия буолбатах диэн федеральный киин онтон туора турбакка, бу республикаларга, крайдарга, областарга үптэригэр-харчыларыгар көмөлөһөн, олохтоох байылы халайыныы органнарыгар көмөлөһөн, киинтэн бу бар кыһалҕалары быһаараһыҥҥа үп-харчы көрүллэри биһиэхэ бэҕэ үрдэҕин үөттэ. Дьоно түмүккэ бу сылын ахсын ыытыллар президент туһаайыта эһиги санааҕытыгар төһө араастаһар дии саныыгытый уонна хайдах көстөрүй олоххо көстүүтэ хайдах ыналыгыт? Онтон бу программный документ курдук биһилынныбыт. Тоҕо итирген буолла ити бэйэм бэлиэтээтин 2030 сылгылды диэн хаста даҕаны төхтөрүйэн президент этте. Ити буолаары турар быыбарбытыгар тоһоойон 15-17 чыһыларга быыбардарбыт булуохтара кулун тутарга. Онно холобур Владимир Владимирович талыллан баран бу кэлэр соругар хайтах үлэлиэхтээҕин, тугу итиһиэхтээхпитин этте. Ити биир уратыта диэн быйылгы биһиэхэ ити послание уратыта. Иккиһинэн буоллаҕына туох аан дойдуну оттон улаханнык хэрэтте Владимир Владимирович биһиги бэйэбитин көмүскэнэр уонна бэйэбит кыһалҕаларбытын быһаарынар, биһи национальный интереспитин көмүскүүр кыахтаах государствобыт, онно сөптөөх инструменнар бааллар диэн. Үсүһүнэн буоллаҕына биири тоһоҕолоон этиэххэ наада ити мэҕэһээттэ ди элиталар диэн тоҕуһуну сылларга арааһына ити приватизация нөҥүө ыытыллыбыт билигин ити улахан биһиги баайдарбыт эһиги билигин элита буолбатаххыт билигин бу аҕа дойдубутун көмүскүү сылдьар онно күүскэ үлэлии сылдьар дьоннорбут мантан элита буолуохтара диэн ити улахан этиини Владимир Владимирович бэһэ эттэ. Онно анаан биһиги кадрдарбытын бэлэмниэхтээхпит, уонна ити билигин кадрга анаммыт туһаайытын эмиэ эттэ. Ол биһигитин эмиэ сүрдээҕин үөрдэр. Оннотон түмүкпэр этиэм этэ, субъектар бюджеттарыгар ити бюджетный кредиттээһиҥҥэ көмө биэриэхпит диэтилэр. Холобур, биһи республикабыт 15 миллиард курдук биһиги бюджетный кредиттээхпит. Ол онтукпут буоллаҕына ити үлэ үчүгэйдик бардаҕына биһиги ити бюджеппитин кредиппитин хотторуохпутун сөп. Туох да үрдээх улахан көмө буолуо этэ бу регионнар бюджеттэригэр диэн ини бэлиэтээн этиэм этэ. Алексей Ильич, биһиги ыытыыларбытыгар хойдаабыкытыгар махтанабын. Онуттан бу президент туруорбут соруга Саха сиригэр, чуолаан Саха сирин дьонугар сэргэтигэр туһалаах буолун, онно эһиги үлэҕит ситиилээх буолун. Махтал.